Hola, muy buenas tardes. Estamos desde los estudios ROS TV con este programa Fogata Cultural. Hoy, con la ausencia de nuestra querida amiga y co-conductora Cecilia Simioto, que está en camita, está guardándonos. Bueno, intentamos llamarla, pero no pudimos conectarnos con ella. Quizás ya no puede ni hablar porque apenas le salía la voz cuando me avisó que no podía venir. Y decíamos que Fogato Cultural es el programa donde las ideas chispean y las historias se encienden. Unite a nosotros en este viaje a través de la CUAR, de la cultura, el arte y la imaginación. Conducimos a Nelisa Medina y Cecilia Simioto. Enfermita ella hoy. Bueno, y auspician este programa el Instituto de Arte, Literatura y Lingüística más la SADE Nacional. Hoy tenemos como invitado especial al profesor de inglés, Rodrigo Quinteros, que a su vez es un escritor con libros publicados y premios consagrados. ¿Qué tal, Rodrigo? ¿Cómo estás? Buenas tardes, un gusto. Muy bien, gracias. Bueno, ¿qué tal, Rodrigo? Contanos cómo es tu venida aquí en Buenos Aires, cómo surgió esto de la literatura, cómo surgió esto del profesorado en inglés. Bueno, empecemos del principio. Bueno, vamos por el nombre, por el profesorado de inglés, Sí, que fue lo primero. claro, Me gustó siempre mucho y nosotros teníamos familia en Córdoba, tenemos todavía. sí. ¿En qué Y parte de Villa Córdoba? María, Córdoba. Ah, Está a bien. 150 kilómetros de la capital. Ajá. Y bueno, y en ese momento íbamos en avión, me acuerdo, y yo escucho de fondo gente hablando en una música perfecta, una cosa que me encantó. Digo, cuando tenía 7 años, ¿no? Bueno, ahora Ajá. ya tengo bastante más. Y la cuestión es que yo dije, ok, quiero aprender esto. Muy Y me bien, decían, qué no, mirá que son lindo. muchos años, qué La sé verdad que yo. yo quiero aprender inglés todavía. Me enamoré de un inglés, pero no aprendí inglés. Aprendió español, pero no. Bueno, sigamos con tu profesorado. Bien, y a raíz de eso empecé a estudiar en institutos, bueno, con todos los altos, los bajos, la adolescencia, todo, y decidí hacer la carrera de inglés. Muy bien, Profesor de traductorado ahí mismo, en Villa María. qué Me bien. recibí cierto tiempo después, yo hacía a la vez paralela la carrera de autor, ¿sí? Ujú, Porque me descubrí que podía escribir y que me gustaba qué cuando lindo. empecé la universidad. Si bien antes lo hacía, pero era más que nada algo como pasajero. Ujú, Y ahí conocí gente de SADE, filial Villa María desde entonces, ujú. a una genia que todavía está viva, me enteré hace muy poco, a Dolly Pagani, que era una impulsora cultural, Sí. y hicimos un panel de la Universidad Nacional de Villa María que recién estaba comenzando, ahora ya es una gran universidad, Ujú. y leímos autores locales de diferentes épocas. Y me tocó un autor local de principios del siglo XX, Muy muy bien. interesante. Y paralelamente hacía las dos carreras. Con el tiempo iba, digamos, mediando de lo que era Villa María de Córdoba a Río Gallegos. Y se había inaugurado hacía poco el concurso de mi primer libro. Y justo yo tenía una novela, conocí a una gran poeta de allá, que fue mi madrina artística, mi primera, Florita Lofredo, Flora Rodríguez de Lofredo. Sí. Y le digo, mira, hay un concurso de novelas, salió hace poco, parece estar interesante, está buena la propuesta. Y ella conocía poemas míos. Me dice, bueno, ¿tenés una novela escrita? Sí, le digo, sí, sí tengo. Pero en serio, ¿no? Sí, sí, le digo. La estuve haciendo y la terminé hace muy poco. Me gustaría que la revisaras. Qué bueno. Si ¿Y no, te la yo no la revisó? presento. ¿La leyó? Me acuerdo que la leyó, se tomó unos 15 días, me dice, se lee rápido. Ujú. Le digo, decime en pocas palabras qué te pareció. Y ese síntesis único que tenía Florita, que te cantaba la justa en 2 palabras, me dijo, ok, está completa. Muy bien. Así que tenga suerte, presentala. Bueno, la Qué presenté y al año lindo. siguiente ganó el primer premio. Qué bueno. Sí, sí, y bueno, eso tiene que ver un poco con lo que es inglés también, porque en cierta forma estaba relacionado mucho. Mm, Yo leí Ernest Hemingway en dos idiomas, en español y en inglés. ajá. Y leyendo esto y aparte mi gusto por el mar, porque me gusta el mar, me gusta lo que fluye, la Sí, corriente. sí. Ah, me encanta. En algún momento habrá sido un pez, Yo seguro. creo que sí, en algún momento sí. Sí, sí, sí. Bueno, y la cuestión es que, digamos, orienté ese ambiente, ese entorno, esa atmósfera en el mar.
Y a raíz de ver vecinos míos que tenían un montón de cuestiones de vida bastante complicadas y niños en el medio, que en ese momento no era algo muy común, pero que ahora, bueno, se ha dispersado mucho a raíz de, bueno, de último tiempo, y del personaje del niño. Y me vi yo mucho tiempo atrás y mucho tiempo después adelante siendo grande. Y le veía a mi abuela y mis abuelos las fotos que veía y los veía grandes y me los imaginaba. Ajá. Entonces son dos personajes, uno es un niño, otro es un viejo y el otro es una persona con problemas de alcoholismo, totalmente perdido, que es el padre del niño. Y la metáfora se atraviesa por la máquina de sueños que los circunda ellos dos, que son los que tejen la historia, digamos. ¿Y esos personajes fueron tomados un poco de la vida real o todo imaginado? No, hay mucho de la vida real, muchas de las cosas que... ¿Cercanos por ahí del barrio Sí, o del visto en barrio. otra ciudad? No, eran cercanos del barrio, incluso vivían a 2 departamentos de distancia, porque era un complejo de departamentos que vivíamos varios, y el nene vivía como, nene y el muchacho vivían a 2, 3 departamentos del mío, piso arriba. Y bueno, eventualmente hablaban, peleaban. ¿Ubicado en claro. Córdoba o en el sur? No, en Córdoba. Y eran inquilinos, después se fueron. Sí. Y la cuestión es que ahí se me fueron ocurriendo los diálogos. Y a raíz de lo que me contaban ellos, se me iban ocurriendo la consecución de hechos. Hasta que en un momento me levanté y dije, ok, es esto. Si uno tiene una vida que tiene que hacer y soportar 1.000.000 de cosas, y a veces vienen cosas que no quiere uno, ok, te salvan tus sueños. Y todos creamos una máquina, la máquina de sueños. Claro. Y ahí quedó, mira la máquina de sueños. Quedó el título, la máquina de sueños. Ahí quedó el título. Buenísimo. Y me senté y le escribí de una sentada porque aparte, valga la redundancia, mi abuela andaba medio enferma y fue como también un bálsamo, ¿no? Entonces lo terminé muy rápido, lo terminé casi visceralmente y bueno, ya cuando Florita me dijo, mira, está completo, ya está, suerte. Buenísimo. Y bueno, después ganó. Qué lindo. ¿En qué concurso ganó? En el concurso mi primer libro, era autores inéditos, en ese momento todavía no estaba editado. Claro, ese programa, Mi Primer Libro, que organizó la Municipalidad de Río Gallegos. Exactamente. En su momento, sí, que fueron muchos autores publicados, bueno, varios, no muchos, pero bueno. Y en varios géneros, bueno, este fue el género novela. Claro, qué bueno, buenísimo. Así que tu primer libro publicado en el programa Mi Primer Libro. Sí. Muy bueno, la pegaste. La repí, la verdad que sí. Y después, bueno, tiempo antes gané también un concurso internacional de una antología aquí en Buenos Aires, hace muchos años, que se llamaba Mundo Literario 2004. Y eran poemas y eran odas, yo estaba mucho con odas, era mucho más surrealista. Vivía en un limbo. Hoy en día vivo más un poco en la realidad, ¿no? Claro. Pasaron más de 20 años. Bueno, mira, los artistas siempre viajamos acá en el limbo y después aterrizamos, hacemos tierra y volvemos. Sí, tal y cual. Si no, no seríamos artistas. Tal cual. Y me vuelvo a encontrar con la escritura después de 10 años, ya con cierto nivel de trabajo hecho, con la carrera de inglés terminada, me certifiqué de español para extranjeros también en el camino, bueno, casamiento, separación y todo un poco. Me vuelvo a encontrar 10 años después, ya en otro lugar, desde otro lado, y escribiendo desde lo que pasaba en mi vida y lo que yo veía. Me convertí como en cierta forma un observador mucho más agudo. ¿No? Es una metamorfosis, digamos, ¿no? Sí, uno siempre vive metamorfoseándose, digamos, cambiando de acuerdo a las circunstancias, pero no deja de ser la esencia de uno mismo. En este caso, Rodrigo no ha cambiado, ¿no? No. Sí cambiaron algunas cosas, pero no. Obviamente. Rodrigo. No, Rodrigo no. Rodrigo es siempre igual. Y nadie pudo con él. Ni podrán. Ya está, ¿viste? Y bueno, y acepté también esa parte, ¿no? Mis luces como por un lado, las sombras por otro lado, y decir, ok, ¿qué es lo que yo quiero hacer acá? Claro. Después de cierto tiempo, a la mitad de mi vida, con un montón de camino hecho y recorrido, dije, ok. Y bueno, salió en esa oferta la revista La Rama, que es una de las revistas más importantes, y ahora se expande. Justamente Ariel Di Leo me dijo esto, y yo lo conozco a Ariel por medio de Sergio, su hermano, que fue el que diagramó la tapa de mi libro cuando ganó el premio de mi primer libro. Y bueno, obviamente los dos unos genios, y bueno, hicieron esta revista que hoy en número 10 saco un cuento mío,
Obviamente con cierto halo de historia, pero visto desde la voz de un niño. Ah, ¿no? bueno, ¿nos podés contar ese cuento si está en la revista Rama? Sí. ¿La tenés aquí? Sí, la tengo aquí. Ah, perfecto. Bien. Y dice así. Es un cuento bastante interesante. Se llama Árbol de Navidad. Mamá y la abuela dicen que este año va a ser distinto con la vuelta de la democracia. No sé bien qué es, no entiendo. Debe ser algo bueno, porque se nota alegría en la casa. A veces lloran cuando ven la foto de mi tío Raúl, que se fue un día y no volvió. Seguro se pelearon. Nadie me cuenta qué pasó. Una vez me escondí y saqué de un cofre la foto y lo vi. Tiene un uniforme verde y la misma cara que yo cuando me llevan al doctor para hacerme la revisión. Pero cuando sea más grande me lo van a contar, dicen. La abuela mira concentrada por la ventana de la cocina. Espera un invitado, o a lo mejor el tío nos cae de sorpresa. Clary, mi hermanita, corre y salta por toda la casa. Mira por los rincones. Se me acerca con sus ojazos azules que reflejan las luces navideñas de la vereda. Los dos estamos sin dormir. Mamá y la abuela se quedan en la cocina. Tocan de pronto el timbre. Mamá abre la puerta y sonríe. Hola Agustín, ¿cómo estás? Feliz Navidad. Juancito, viene Agustín, ¿querés pasar? No, no, gracias. Lo espero afuera, traje la pelota. Juan, llévate a Clary, así termino con los preparativos. Vengan para la cena. Te los encargo a vos, que sos el más grandecito, Agustín. Mamá, no quiero llevarla. Hijo, te escucha Papá Noel. Agustín es mi mejor amigo. Siempre salimos a jugar. Lo pasamos bien juntos. Pasó a sexto grado y yo a tercero. Me enseña 1000 cosas. El año pasado no lo vi porque se fue de su papá y después de vacaciones. Este año se quedó acá con su mamá en el barrio. Los papás están separados. Clary no sabe jugar al fútbol. Es re fulera. Mamá dice que es chiquita, que conmigo aprende y que la cuide porque soy el mayor. Caminamos en fila india hasta el descampado. Hay marcas de pelotas, pies de otros niños, huellas de perros y surcos en la tierra. Juan, descubrí un secreto. No lo vas a creer. Contá, gritó mi hermana Clary mirando fijo a Agustín. No puedo. ¿Por qué? Sos muy chiquita. Tengo casi 5. Agustín la miró. Clary insistía con lo del secreto. Metía la cabeza entre Agustín y yo. Le hicimos jugar un rato a la pelota. Yo me adelanté sin darme cuenta, pero Agustín me frenó moviendo de un lado a otro la cabeza. Me toca jugar a mí con Clary, gritó Agustín. Te gano, nene, gano yo, gritó riéndose. Reímos los tres. Tienen suerte. No sé qué hora es. Veo el cielo como me enseñó la abuela. Está naranja. Me sorprende lo que saben los grandes. Cuando sea grande, quiero saber más que ellos. Voy contando a los... perdón. Voy a contar a los más chicos lo que la abuela me cuenta. Clary y Agustín juegan sin parar. Volvieron cansados y con la cara roja. Clary está empapada. Agustín tiene el mismo olor que los chicos más grandes del colegio. Ellos no van al baño con los de 7. Entran justo cuando salimos nosotros. Agustín le pide a Clary que se siente. Ella obedece. Agustín escupe al suelo. Clary hace cara de asco. Jugaron un montón y Agustín sonríe. Clary, quiero descansar, recóstate ahí, le dice algo en el oído. Clary cierra los ojos y se recuesta. Está cansada. Observo alrededor y ya es de noche. Agustín observa a Clary que parece dormida. Me mira entonces, habla. El año pasado fui a pasar Navidad a la casa de mi viejo y la novia. Me dormí en el sillón del living esperando a Papá Noel. ¿En serio lo viste? Sí. ¿Cómo era? Mi viejo y la novia ponían los regalos. Cuando se fueron me acerqué. Vi el paquete que decía para Agustín de Papá Noel. Clary llora a los gritos. Sacude y me abraza muy fuerte. Siento su calor y sus lágrimas tibias. Levanta la cabeza desesperada y me mira con los ojitos bien abiertos. Odio a Agustín, no le creo, no, no. La calle parpadea. Veo nuestro árbol de Navidad enorme brillando allá lejos. Abrazo fuerte a Clary que llora sin parar. Me duele el pecho. La vista se me nubla. Oh, ese cuento, aparte de estar publicado en la revista La Rama, ¿está en otro libro o está para preparar
en otro libro? Está en mi blog, obviamente, que es Sí. www.relatosquevan.blogspot.com. Ujú. Y está también pendiente de publicación en uno de los blogs de Provincia de Buenos Aires, Ujú. con la licenciada Pucci, Sí, que tiene un blog que bueno, estaba obviamente avalado por la Presidencia de la Nación, que fue sí, declarado de interés educativo federal. muy bien. Bueno, Rodrigo, y también estás por lanzar o ya estás con un taller literario, ¿no? Sí, tras la pandemia lo habíamos empezado online y bueno, al venirme yo para acá, Ajá. obviamente, lo decidimos junto con mis socias, Ujú. ¿sí? Son dos, sacar un taller presencial en Recoleta, Ajá. está en Paraguay 1858, Ujú. tercer piso, en lo que es la Asociación de Ajedrez de Argentina. Sí, Ahí hay un atelier y bueno, ahí hacen muestras y está el salón que alberga aproximadamente 20 personas. muy bien. Y bueno, estamos largándolo, ya tenemos gente interesada, ya nos están preguntando. ¿Cuándo se reúnen? Nos reunimos todos los lunes, 13 horas, Mm. ahí mismo. Vamos a hacer justamente la charla de presentación informativa el día 7 de octubre a las 13 horas del lunes. Ajá, Pueden ir, pueden preguntar, pueden hacer consultas, muy bien. bueno, lo que sea necesario, ¿sí? Y bueno, en fin, eso sería. El curso dura 3 meses, es un curso que tiene cierta continuidad, va por Ujú. niveles, Es arancelado, es arancelado, que se ¿sí? contacten con ustedes, entonces, los interesados, ¿sí? Sí, sí, sí. Pueden llamar, bueno, pueden mandar un mensaje para consultar a mi número, que es 542966 541697, o el número de mi socia Celia, que es 5411 5666 5414. ¿Podés mostrar a la cámara el...? Sí, sí, obviamente. Bueno, Aquí a ver, está, ahí está. Un ahí poquito más está. abajo, a ver si se Ahí, ve. ahí, ahí. Bueno, Ahí va. después vamos a ver si sacamos Ahí una está. foto, si quizás lo puedan leer bien. Bueno, quedan muchas cosas para hablar, Rodrigo, pero contanos esta nueva actividad que estás haciendo con las personas que encontraste en Buenos Aires, que te han impulsado, ¿no? a, a seguir toda esta actividad que estás desarrollando. ¿Están en una fundación, en un instituto, son privados, Sí, unívocos? sí, sí, son privados. Ella es profesora, es maestra, está por jubilarse. Ujú. Se llama Celia Saldivia. Sí, De paso, bueno, aprovecho también a comentar. claro, Trabaja en colegios, como yo bien. trabajé muchos años. Ujú. Y tiene ella su emprendimiento allí, donde tiene, bueno, varios otros artistas también y diferentes días y horarios, donde hacen diferentes actividades. También pueden consultar porque hay muchas propuestas. Claro, Y bueno, y después, bueno, obviamente ella organiza todo eso, muy ¿sí? bien. Y bueno, para el resto de los detalles, bueno, ya tienen que preguntar puntualmente a ella, ¿sí? Claro. Bueno, Rodrigo, no sé si querés agregar algo más. Bueno, para agregar así, bueno, ahora, por ejemplo, estoy escribiendo mucho de lo que son guiones. Tengo uno que tengo que terminar, Ajá. que es de ciencia ficción. Hiciste algo de teatro también, ¿no? Sí, hice una obra de microteatro, estudié con Patricia Suárez, estuve en el Ujú, seminario de Mauricio Cartún este año ujú. y quiero incursionar en el microteatro, tengo ya una obra terminada y bueno, Muy bien. estamos viendo e impulsando, al menos si no es este año, quizá más adelante, de poder conseguir los actores, ir viendo todo el mecanismo de producción, ¿no? Bueno, te agradecemos, Rodrigo, por estar compartiendo este programa con nosotros en Fogata Cultural. Y bueno, las puertas están abiertas para cualquier momento. Y nuevamente, muchas gracias. Ahora eso es ustedes, por favor. Y yo les quiero recordar a la audiencia, retomamos el Café Mate Literario Recoleta Lee en Talcahuano 1261, ahí en Clorindo, en el fondito, ahí vamos a estar. Todos los que quieran acercarse pueden contactarse con nosotros en Fogata Cultural o al teléfono, digamos,
que bueno, obviamente todavía no tengo el teléfono de Buenos Aires, pero es 2966-626700. O me encuentran en mi Facebook, Instagram a nivel personal. Fogata Cultural se está reestructurando recién, así que, y recordar el auspicio del Instituto de Arte, Literatura y Lingüística, que auspicia este programa conjuntamente con la SADE Nacional. Ahora sí, vamos al breve corte. Gracias. Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Estamos nuevamente en Fogata Cultural. Es el programa donde las ideas chispean y las historias se encienden. Únete a nosotros en este viaje a través de la cultura, el arte y la imaginación. Conducimos quien te habla, Anelisa Medina, Cecilia Simioto, y en esta oportunidad nos acompaña Rodrigo Quintero también. Gracias, Bueno, Rodrigo, por acompañarnos. Cecilia en este momento está congestionada, así que está de cama. Le mandamos nuestro cariño. Y vamos a contactar a una gran artista, escritora, ella multifacética, personita, Andreina Herrera, de Bolivia. Muy buenas tardes, Andreina. Hola, Andreina, ¿cómo estás? Hola, aquí tratando de... No sé si me escuchan bien. Sí, te escuchamos sí, sí, perfecto. sí. ¿Cómo Gracias, están? gracias por estar con nosotros, aceptar esta invitación en Fogata Cultural. Estamos grabando en el estudio Ross TV y bueno, queríamos charlar contigo de toda esta actividad artística que tenemos detrás tuyo, digamos, toda esta actividad plástica y a su vez como escritora. Contanos cómo surgió toda esta impronta en ti. Bueno, creo que es una larga historia. Y bueno, para eso estamos, para escuchar las historias. Bueno, desde muy pequeña, ¿no? Mi tío siempre me traía periódicos, libros, entonces él fue el que me fomentó a la lectura. Entonces, posteriormente me ocurrían historias y poesía. Empezaba a escribir en mis cuadernos cuando era muy pequeña. Bueno, ya saliendo de colegio, cuando ya empecé a estar en una carrera profesional, fue entonces que ya empecé a unirme a lo que son los grupos de escritores. Inicié con la SODESBO, la Sociedad de Escritores de Bolivia, filial Potosí. Fueron los primeros que me acogieron en su sector y de ellos fui aprendiendo cómo es la producción de textos, la publicación de libros y varias actividades. Posteriormente me uní a lo que es el Centro Cultural Arbol Arte y Cultura, un filial Potosí. Con ellos hicimos varias actividades literarias, de poesía, de teatro, etcétera. Entonces también hicimos producciones literarias junto con ellos. Hacia grandes rasgos, parte de mi historia fue que inicié con estas dos organizaciones. Ya posteriormente creamos lo que es la red de escritores y escénicas Potosí Bolivia. Y bueno, estuve trabajando mucho tiempo con esta organización. Ahora soy como miembro pasivo porque ahora ya estoy con la Unión Mundial de Poetas por la Paz y la Libertad. Con ellos ya hemos publicado varios libros y este último con otra organización a nivel internacional. Entonces, a grandes rasgos puedo comentar que ha sido una trayectoria muy larga, muy amplia. Ujú. Creo que ya son más de 15 años de trayectoria que vengo haciendo. Qué bueno, qué trabajo intenso en lo que has hecho. Acá Rodrigo Quintero te recuerda porque se cruzó, creo que con una antología donde participaron juntos en México. Ah, qué Rodrigo excelente. Quintero te ubica, sí.
Rodrigo, ¿querés saludar acá? Sí, hola, buenas Andreina, qué gusto tenerte. Sí, me acuerdo en una antología del estado de Zacatecas, México, con un profe Ujú. de matemática que también hacía en este tiempo esa revista, sacó el número 5 que venía con diploma y me acuerdo que estábamos muchos de nosotros y me acuerdo de vos porque te tengo en Facebook. Y cuando me dicen de repente, ah, mira, Sí. va a estar Andreina Herrera, ah, mira, qué bueno. Así que bueno, te saludo, y un gustazo. Bueno, Un gusto también volver a saludarte, estimado Rodrigo. Andreina, contanos en qué otras actividades últimamente estás incursionando, porque sos, como digo, multifacética, mujer, a nivel artístico. Bueno, muy aparte de lo que es la producción literaria que hemos realizado, lo que es lo que más he ido trabajando, estimada Annalisa, ya tú sabes, yo no paro. No Aquí parás. estamos, aquí estamos con algunos de los libros que hemos sacado este 2024. Y bueno, ahí estamos trabajando ahora por este problema económico. Hemos suspendido lo que es la publicación impresa y hemos retomado lo que es la publicación digital. Bueno, ya sabes, a veces es complicado con esto de los problemas económicos a nivel nacional y internacional. Sin embargo, siempre estamos fomentando la lectoescritura, la producción de textos. También me he dedicado a hacer un poquito de arte que se puede ver hacia atrás de Sí, mí. totalmente, Esto, sí. Sos una sí, prácticamente muy adoradora de Frida Kahlo. Siempre la tenés presente en tus pinturas, a Frida. más que a Frida es a mí mismo en Ah, sí, realidad, sí, sí, porque te has conjugado ahí con Frida, me parece. Contanos, ¿cuáles son las técnicas que usás en plástica, en pintura? bueno, claro, bueno, esto del arte nació cuando era muy pequeña, pero lo dejé hace mucho tiempo ya. Ya en lo que es ingresando a pandemia es donde he empezado a hacer un poco más de arte debido a que el arte terapia es una forma de sanar, ¿no? Estaba pasando por momentos difíciles y bueno, desde ese entonces hasta ahora estoy dedicada al arte y bueno, creo que esta forma plástica es mi representación más que tratar de copiar a otras artistas, aunque Frida Kahlo es excelente artista, ¿no? Sí, Y sí. muchas otras. En las técnicas que estoy incursionando más son en la técnica de lápices de colores, uno porque es accesible a mi medio, es Ujú. un poco complicado conseguir materiales exquisitos de alto valor. Muy aparte estoy con lo que es acuarela y tengo algunos trabajos en acuarela y bueno, también ahora estoy tratando de practicar en óleo pastel, aunque Bien. es una técnica más complicada, pero más es lápices de colores y acuarela las que utilizo en esta oportunidad, los trabajos que vengo realizando. Qué bueno. ¿Y los formatos casi siempre son así, de esa medida que vemos, o has hecho más grandes? He hecho más grandes, como te digo, acá en mi medio es el material que se puede conseguir, son para formatos escolares, pero ya cuando viajo me traigo formatos más grandes para que puedas realizar el trabajo. Ahorita pues están ahí guardaditos, Claro. ya no alcanza la pared para poner, No, no, pero no. ahí. Totalmente. Tenés tanta producción que empapelás todas las paredes, Sí, seguramente. Sí. Qué sí, bueno. sí, me Qué encanta lindo. que tenga color en la habitación, Muy bien. como ahora estoy viviendo sola, entonces esto le da más vida, más compañía, más luz, más Claro. energía, entonces es una forma también de vibrar bonito.
Qué bueno, qué bueno. Y contanos, ¿has incursionado con otros escritores en distintos encuentros? Eh, ¿Mandaron representante para este Congreso Mundial de la Paz que se hizo acá en Argentina hace pocos días, la semana pasada? Bueno, en estos momentos estoy tratando de intentar participar, es que a veces el trabajo no me permite ya desplazarme a diferentes lugares, es Claro. complicado. Más es en las actividades virtuales en las que puedo participar, más que en las presenciales. Entonces, en estos momentos no me he aplicado a algún congreso de escritores, si bien es cierto que han ido realizando este último en honor a nuestra querida amiga Gaby Vallejo, Sí. que en paz descanse. Y bueno, sé que hay otra que está organizando Marcela Corbalán, también va a organizar el escritor René Aguilera en Tarija, entonces Sí. hay actividades que realizan en Bolivia, sin embargo es un poco difícil Oneroso, viajar. sí, sí, justamente a mí me invitaron, pero por razones económicas justamente no puedo ir. No es solamente a nivel latinoamericano, a nivel mundial está el problema financiero, económico. Así que por ahí a veces uno puede participar en los encuentros o asistir a los congresos, pero cuando no se puede, no se puede. Pero tenemos esta facilidad justamente de Internet, de conectarnos unos a otros y dar a conocer nuestras actividades, más allá que tengamos cada uno la plataforma que, que como ese tengamos, ¿no es cierto? Que cada uno ya se va ayornando y haciendo estas actividades vía Internet. Contanos, sí, contanos de quiénes son los grupos que integran toda esta actividad que vos desarrollás a través de Internet, a propósito de este sistema. Bueno, ahorita estoy como coordinadora de Bolivia en la Unión Mundial de Poetas por la Paz y la Libertad, que ya son más de 5 años que estoy trabajando en ello y bueno, estamos haciendo varios proyectos Ujú. como coordinadora de Bolivia y este último que he ingresado a RIAL, también como coordinadora Bolivia, así que los dos lo he fusionado porque es un poco complicado trabajar independientemente, entonces los dos lo he fusionado. Y estamos haciendo lo que es la producción literaria, como has podido observar, tanto física como digital. Entonces, quienes integran son varias personas. Tú sabes que yo no soy del tipo de personas que le cierra la puerta a nadie. Ujú. Las convocatorias que nosotros lanzamos es abierta para todo el público que le gusta leer, que le gusta escribir, ya sean escritores de renombre, de peso pesado, como les dicen, Claro, y como nuevos escritores también. Entonces, hay muchas personas que son muy participativas en estas antologías y bueno, ya se ha convertido en una familia literaria y se van sumando muchas personas más de diferentes países. Entonces, en esas actividades estamos trabajando. Acá como podemos observar, que puedas observar, son varias caras que sí, podemos observar en estas antologías. ajá. Entonces, como podemos ver, Mucho, es mucho trabajo. Sí, muchas personas totalmente. porque Qué sí, se te lindo. está extrañando también, ya Sí, a no sé veces cuándo vas a participo volver. últimamente, no, a veces, viste, justamente con los proyectos que a veces te absorben, entonces haces a Sí, un ladito, digamos, y después volvemos a participar. Somos como las mareas. Acá a Rodrigo le Ujú. sí, gusta el mar, y bueno, digo Sí, yo, somos como las mareas, que nos retiramos, volvemos, a veces venimos con todo, a veces nos hacemos como una onda de paz y no estamos, vamos al mar profundo y regresamos. Así es la calidad del ser humano en la parte artística, ¿no es cierto? No sé si coordinas o, exacto.
o conectás conmigo, como dicen los chicos. Claro. Sí, conecto contigo a veces, si se puede, Claro, claro que sí, a veces no se sí, puede y bueno, a veces tienes que decirles, por esta ocasión no, para la próxima claro. puedes tomar en Sí, cuenta. totalmente. Qué lindo. Lo importante es no perder la conexión con los grupos, con las personas, obviamente, y siempre tenerlos presentes, más allá que estés o no participando, siempre están en nuestro corazón cada uno de ellos y en este caso de ti también. ¿Por ahí tendrás a mano alguna de tus obras para leernos? Algo que... Mis cuentos de Un terror, cuento, mis Ah, sí, cuentos, me bien, bien. encanta. Sí, algo claro que que a vos sí. te guste y nos puedas deleitar. Bueno, bueno, me encanta escribir cuentos de terror, de tragedia, Uf, sin Ah, embargo, te cuento que trato la de... Semana Negra empieza acá en Buenos Aires el 1 de octubre al 5 de octubre y se hace en la biblioteca Ricardo Guiraldes, ahí cerquita de donde yo estoy, y en el Malva y en el Centro Cultural de España también, porque esto nace en Gijón, como sabrás, esta movida a raíz de los cuentos de terror. Así que vienen todos grandes escritores para compartir esta actividad de la Semana Negra. Wow, Así excelente. que si tenés algo Bueno, de yo, terror, se estaría sí, bueno para que lo sí, sí, así sí. anticipado, para que lo leas. Y si no, algo que a ti te guste, ¿no? Sí, está bueno. bueno, el público siempre me pide que escriba cosas positivas, cosas románticas, Claro. pero ahí voy a tener la lucha, pero lo mío es el terror. Muy bien, muy bien. Viva. Vamos, espera, escuchamos. Sí, muy bien, voy a tratar, estos cuentos que yo he realizado son muy extensos. Sin embargo, estoy buscando uno breve Claro. para que sea muy factible para toda la audiencia. Y así entonces estamos con nuevos proyectos, estimada Sí, me encantan Ana. todos tus proyectos, ya te digo, pero cuando puedo participar, participo, cuando no, pero ni bien pueda, voy a estar colaborando contigo en tus proyectos. Justamente este programa está auspiciado por el Instituto de Arte, Literatura y Lingüística, que también se va a organizar esta actividades así de concursados con distintas actividades a nivel artístico. Bueno, me Y parece también excelente. Un La abrazo. SADE Nacional, que últimamente, la semana pasada, acompañan, a partir de la semana pasada, ni bien supieron de este programa, adhiere y auspicia Fogata Cultural. SADE, la Qué Sociedad excelente. Argentina de Escritores, aquí a nivel nacional. Me parece excelente, estimada Ana Elisa. Y bueno, un saludo cordial a todos los que están en esta actividad literaria apoyando a este programa y que sigan sumando más actividades porque es lo que necesita muchas personas de la palabra, que tú sabes que la palabra puede darnos vida o matarnos. Exactamente, es así. Depende de cómo Bueno, venga. Te escuchamos. bueno, voy a compartir un breve poema de terror. Está titula Evócame. Hasta que por fin comienzas a leer mis versos. Te estuve esperando entre estas líneas escritas. Ayúdame a salir de este libro que es mi claustro. Alguien perverso condenó mi espíritu con versos. Evócame o morirás. Entre estas líneas escritas, repite conmigo lo siguiente, estas palabras místicas. La música es para los vivos, el silencio es para los muertos. Si no lees ni escribes, eres un ser pero tan pusilánime. Contaminas tu alma con la putrefacción de lo que engulles. Condénate al infierno por tu
fidelidad a sustancias tóxicas. Siéntete cada vez más cerca de ti, que soy la misma muerte. Ni la droga podrá anestesiar el dolor que te produciré lentamente. Te convertiste en la víctima porque te niegas a ser libre de tu jaula, aquella que cree las mentiras de las supersticiones incalculadas, aquella que define el crimen para satisfacer los placeres del gusto, aquella que predica amor y paz y pura falsedad sin ser un ejemplo. ¿Para qué torturar si tú puedes hacerlo sin ayuda de nadie? Ser mártir. Evócame, que soy la misma muerte, entre estas líneas escritas. Si no eres verdad, muere. Si no eres vida, muere. Si no lees, muere. Gracias. Bueno, Wow. gracias. Realmente un aplauso. Muy bueno, excelente. Bienvenida justamente para esta semana oscura, para esta semana negra que se viene, obviamente a nivel artístico, ¿no? Que se Sí. dará aquí en Buenos Aires del 1 al 5, en la Biblioteca Ricardo Guiraldes, en el Malva y en el Centro Cultural de España. Andreina, si querés agregar algo más, algo nuevo que nos quiera contar, y estamos muy agradecidos de tu presencia aquí, de acompañarnos en esta fogata cultural. Bueno, estimada Annelisa, estamos con nuevas actividades. Este último vamos a sacar los gritos de la naturaleza. Esto por el tema que estamos viviendo no solo Bolivia, sino varios países de Latinoamérica que nos estamos enfrentando al desastre, al ecocidio que se está viviendo en varios sectores con la quema, los incendios forestales que están devastando bosques, árboles hechos ceniza, insectos, animales, personas que están sufriendo estos desastres ecológicos causados por la mano del hombre. Entonces se viene una antología muy, muy sentida porque todos lo estamos viviendo, muy emotiva porque todos lo estamos sintiendo y es un llamado a la reflexión que quisiéramos que llegue a muchas personas para que tratemos de defender la poca naturaleza que nos está quedando porque el progreso que supuestamente nos plantean los gobiernos está causando muchos desastres. Entonces, si atenta contra la naturaleza, no es progreso. Y bueno, aparte de esa actividad literaria que vamos a sacar esta nueva antología, espero ya muy pronto sacar mi producción literaria y estamos trabajando, ya muy prontito vamos a dar luces de un nuevo libro y bueno, espero contar con el apoyo de todos ustedes para que, bueno, se haga conocer Muy bien, mi y nuevo tenerte hijito acá y literario poder a futuro. revelar. Estamos viendo que sea en noviembre, a más tardar en diciembre. Muy bien, una vez que ya esté ese hijito literario, a difundirlo. Si Dios quiere, te vamos a tener aquí el próximo año en Capital Federal, en la Feria Internacional del Libro, ¿por qué no? ¿Sí? Así que estamos aquí Sería, para apoyarte y agradecerte, mi querida amiga, por este acompañamiento en Fogata Cultural, y hiciste muy bien en este tema del ecocidio. Lamentablemente acá en Argentina también se están incendiando partes, bosques, digamos, en este momento en Córdoba y parte de la Patagonia hace un tiempo atrás. Espero que no se repitan esos momentos porque se pierden grandes recursos, lamentablemente, y quizás detrás de eso vienen otras cosas peores, pero roguemos y que todo se aplaque. Justamente esta fogata cultural es un fuego interior, digamos, de creación y no de destrucción. Y agradecerte este pequeño aporte tuyo, que es grande,
para todos, porque una chamisa va sumando y vamos agrandando todo este mar de emociones de nuestros queridos poetas y escritores, artistas. Gracias, Andreina, de corazón. Andreina Herrera, de Bolivia, Potosí. Gracias. Muchas gracias, estimada Annelisa, por la invitación. Muchas gracias, Rodrigo. Y Gracias a a todos vos. los que forman parte de este programa, éxito siempre. Y bueno, cualquier actividad que tengan, pues me comparten para ir difundiendo y también ser colaboradora de que su programa tenga éxitos acá en Bolivia. Gracias por tu atención y a la audiencia, gracias por la atención dispensada, no sin antes recordarles que el de octubre tenemos el café mate literario Recolétale en Talcahuano 1261. Están todos invitados. Gracias. Hasta la próxima, si Dios quiere.